Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja mungga zinghkri panra kaw nna, Galati masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 2 kaji 20 kaw mahta let, ngai hta hkrung nga ai Hkristu ngu ai mungga ga baw npu hta wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga, Chyum laika hpe hti na re ai. Ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai hkrum nngai, ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai. Hkristu gaw ngai hta e hkrung nga ai, ya e dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna, nye a matu mara shi hkum dai shi ap kau ai Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ndai mungga ga baw hpe anhte na dat ai shaloi, n htang ai zawn nga hkam sha na re ngu na myit dum lu ai. Dai ni anhte law malawng tsun ai gaw, Hkristu hta hkrung nga ra ai, ngu na jawm tsun ai re. Dai hku mung hkap la ai ni nga ai zawn, n jaw na re ngu na n tsun ai, jaw na re. Rai tim, ndai kaw na kasa Pawlu a garai masa gaw dai hku n re, ngai a kata kaw nna Hkristu gaw shang rawng hkrung nga ai mahtang she re, ngu hpe sakse hkam ai lam mu mada. Hkristu hta shing n rai, Karai Kasang kaw hkrung nga lu na matu gaw, hpa baw ra ta, jep ai tara hkan lu ra. Rai gaw, ngai kasa Pawlu gaw dai jep ai tara hkan shakut ai majaw si mat nga nngai, ngu nna Galati daw kaba 2 kaji 19 hta dai hku tsun dan da hpe mu lu ai. Rai gaw, dai jep ai tara hkan shakut nna n lu hkan ai majaw, Hkristu hte rau wudang hta jen hkrum ra mat ai. Ya hkrung nga ai nye a hkum shan gaw ngai n re. Hkristu shi nan ngai kaw rawng nga nna hkrung nga nngai. Nye a matu mara shi a hkum dai ap kau ai re. Hkristu a makam masham hta ngai hkrung nga ai re. Ngai kam ai, nye a makam hta hkrung nga ai n re. Dai majaw, grau nna dan leng hkra kasa Pawlu a prat ladaw hpe jawm myit yu hkaja na matu gaw, ndai kaw e dan leng wa re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, nambat langai gaw, jep ai tara hkan ai Shawlu prat na Pawlu a lam hpe anhte myit yu na re. Dai gaw, Kasa laika daw kaba 8 kaji 3, Kasa laika daw kaba 9 kaji 1 ni hta yu ai shaloi, Shawlu chyawm gaw nta shagu shang hkawm ai da. Hpa baw di na matu shang hkawm ai, numsha ni hpe, lasha ni hpe ahkyik karawt ai, htawng hta sharen da ai hte hpung hpe hpya ai wa tai ai, Madu a sape ni hpe jahkrit shama ai, sat na matu myit rawt kaja sharawng ai hte masha hpe rim zingri re amu bungli hta manu mana myit rawt ai wa re. Ndai gaw Karai Kasang kaw hkrung na matu shi tara hpe shadik ai, shi tara hkan taw nga ahkying aten re ai ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, lahkawng gaw, hpa baw ta, Hkristu hpe lu la na galai shai wa ai, Shawlu kaw na Pawlu de galai wa ai prat, Kasa laika daw kaba 9 kaji 2 kaw na 6 du hkra hti yu shaloi mu lu ai. Damasku lam kaw e gumra ntsa kaw na htawng jahkret katut ai majaw, Shawlu ngu ai kaw na Pawlu ngu ai de du wa ai hkrun lam re. Rai gaw, Shawlu hpe Yehowa Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu tsun ai, Shawlu, hpa majaw nang ngai hpe zingri nga n ta? Ngu ai ga san re, ngut nna nang zingri ai Yesu ngai rai nga nngai, ngu ai. Ndai zawn nga ga ni hpe na shaloi, Kasa laika daw ba 9 kaji 22 hta gaw, Shawlu gaw n-gun ja ai, Hkristu nan re ai hpe atsawm chye mat ai majaw, shi hta Hkristu hkrung hpang wa sai, ngu ai hpe dai kaw sa yin la lam mu lu hku re. Dai majaw, masum ngu na hta galai shai mat ai Hkristu hpe lu la ai kaw nna Pawlu a hkrun lam mahkra hta e gara hku byin nga ta ngu hpe dai ni anhte myit nna sharin la na matu re. Shi a hkum dai hta nan Hkristu rawng nga ai majaw, Shawlu gaw jep ai tara hkan ai wa si mat nhtawm, Pawlu ngu ai Hkristu hpe kraw kata bang da nna hkrung nga ai wa re, ngu ai hpe sakse hkam let chyeju shakawn nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai nme, ndai lam mahkra gaw, Shingran laika daw ba 7 kaji 17 hta tsun ai, tara tingnyang ka-ang na Hkristu ngu ai sagu kasha gaw, shanhte ngu ai Hkristan ni a sagu rem wa tai nna, asak hka hpawk du hkra, lam woi madun na ra ai, Karai Kasang mung myi prwi katsut kau ya na ra ai, ngu ai hpe yin la lam re. Tsun mayu gaw, ndai zawn nga ai pahkam ga gaw, Hkristu gaw anhte nan a hkumhkrang hta rawng nga yang chyu sha mai byin ai amu re. Dai ni anhte nlang hkrung nga ai gaw, tara shadik nna n re, anhte n-gun ja nna n re ai. Hkristu nan anhte kaw hkrung nga ai majaw, anhte kaw rawng nga ai majaw, dai ni anhte hkrung nga ga ai, hkawm sa lu nga ga ai, Karai hpe shakawn lu nga ga ai, ngu na me, ndai hku n-gun jaw let hpung di mai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Chyoi pra ai chyawm